Aengx jiex mingh mbuo gorngv taux da'nyeic kang orqc. Da'nyeic kang naaiv, tov deix dien ziangh hoc, luoqc naaic mv baac maaih nyei, ndau yie mbuo laangz mv baac maaih nyei. Yie corc zaah mv taux ni. Cietv liouc maaih, daan yie mbuo ganh naaiv biauv zong gu'nyuoz zungv maaih cietv ziou naaic, maaih nyei oc. Ziou orqc. Maaih cietv ziou, maaih cietv yienx, maaih cietv, maaih camv dauh nyei lorqc. Cietv yaac maaih, luoqc yaac maaih. Nyungc ndo wuov ninh mbuo nyei heuc hnamv ni, heuc hnamv naaic ninh mbuo daaih heuc m'luoqc m'cietv fai hnangv nor fai mv hnangv nor heuc. Se heuc hnamv naaic ganh nyungc nyaqc wuov deix aqv. Hnangv meih nyei domh meih fiev jangx wuov deix heuc maaih deix heuc guv aqv, heuc muangx zungv yie mbuo mv bung zungv benx wuov heuc hnamv nyei mbuox orqc. Fai ngingv aqv, nyanv aqv, la'haaix m'buoqv naaic maaih deix naaic. Yie hnamv daaih dangh meih ganh aengx gorngv nqa'haav zoqc aqv. Nyungc aengx, yie aengx jaa jienv naaiv gorngv yiem naaic mungv naan Taiv deic naaic mbuo yaac maaih heuc m'luoqc caux m'cietv nyei orqc. Mingh taux 9, mingh taux 10 mingh lorqc, daaih maaih gan naaic mingh nyei. Naaiv mbuo gorngv taux m'sieqv dorn oc. M'sieqv dorn. Ok, longx hnyouv, longx hnyouv. O, mbuo ndo wuov aengx tengx jaa tengx zorc. Yie aengx tov naaic joux, yie tov naaic joux jangx meih gorngv wuov, mbuo nyei m'uv dauh caux m'luoqc dauh yie mv duqv fiev mv duqv jangx nor, yie tov meih daaih naaic gorngv gaax yie mbuo nyei naaiv hnangv nor deix dauh naaic. Ndo wuov mbuo gorngv taux da'hmz dauh naaic yie mbuo mv bung naaic mienh camv orqc, mienh camv mv baac naaiv zanc wuonh zou gorx gorngv mv baac maaih hnangv mbuo mv bung jiex zei mv bung nyei gorngv corc maaih m'luoqc m'cietv nyei, mv baac yie mbuo mv bung mienh camv naaic yietv taux da'hmz taux da'luoqc dauh naaic ninh mbuo heuc ndau ndau heuc manv fai heuc liuv. Da'luoqc dauh ninh mbuo heuc yienc fai heuc goiv fai heuc liuv fai heuc liuz orqc, ninh mbuo hnangv nor. Yie mbuo nor gorngv manv joux nor yie mbuo mv duqv maaih nor, yie mbuo nyei deic-bung nor mv duqv maaih liuz, yie mbuo daaih mv gaengh, yie cuotv seix daaih yaac mv haiz dauh heuc jiex manv nor, m'sieqv dorn aqv liuz. Hnangv gorngv meih gorngv yienc nor, yie mbuo maaih nyei. Yienc nor, yie mbuo nyei maaih yienc naaic se weic mbuo hnangv jangx mv gaengh taux lorqc, mv baac yie gorngv ndaangc deix gorngv yienc joux naaic, zieqv naaic se benx yienc joux naaic hnangv gorngv duqv dauh fai i dauh liuz, taux buo dauh hnangv, mv baac da'yietv wuov meix naaic liuz, faam liuz hnangv, mv maaih dorn nor ninh mbuo yaac heuc aqv. Ninh mbuo gorngv dorh daaih yienc benx dorn nor, ninh mbuo heuc yienc, ninh mbuo yaac maaih heuc nyei, hnangv nor maaih nyei. Zien zeiz aqv. Naaiv yie aengx tov jaa deix, mv baac mv deix naaiv mv duqv fiev yiem ndo wuov sou nzaangc naaiv, mv baac mbuo gorngv taux norm ziangh hoc naaic, hnangv ninh zanc meih gorngv naaiv, ei yie ganh duqv corng daaih mangc daaih zoux haaix nyungc mbuo Iu-Mienh dorh daaih hnangv nor longc naaiv. Manv wuov joux naaiv mv hiuv aqv, liuv wuov joux naaiv mv hiuv aqv, mv baac hnangv mbuo gorngv yienc fai goiv deix naaic, hnangv gorngv mbuo m'biauv mienh fai m'deix i hmuangv mienh duqv gau dorn duqv taux da'hmz dauh aqv, corc se mv gaengh duqv yietc dauh sieqv fai duqv gau sieqv duqv taux da'hmz dauh aqv, corc mv gaengh duqv yietc dauh dorn fai hnangv nor, ninh mbuo cingx daaih longc benx yienc fai longc benx goiv fai hnangv nor liuz, ninh mbuo hnamv jienv gorngv da'hmz duqv sieqv fai hnangv nor yaac maaih mienh gorngv bun hiuv jiex nyei orqc. Deix naaic, manv caux ndau wuov ndau liuv naaic, mbuo yaac mv hiuv deix naaic gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor longc orqc. Mv baac mangc gaax dangh mbuo mienh gox mienh wuov deix ninh mbuo gauh maaih cong-mengh wuov deix, mangc gaax ninh mbuo haih tengx mbuo tim deix nyei fai orqc. Jiex mingh yie aengx tov gorngv taux jangx mbuo gorngv ndaangc dien wuov deix orqc. Gorngv mbuo cuotv seix daaih naaiv mbuo nyei fu'jueiv naaic nzunc baav naaic maaih diuc baav jauv, maaih nyungc baav jauv-louc, maaih nyungc baav sic daaih tom zuqc fai buangh zuqc dongh m'dauh fu'jueiv fai m'dauh mienh cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, mbuo Iu-Mienh yaac cuotv mbuox daaih ei naaic maaih nyei orqc. Wuov m'dauh fu'jueiv nyei mbuox cuotv daaih yaac ei jienv dongh ninh cuotv seix norm ziangh hoc naaic. Mbuo gorngv cengx, cengx naaic aqv, ninh cuotv seix daaih aqv, ninh nyei ga'sie nutv naaic, ninh nyei niouz naaic ndoh jienv, ndoh jienv ninh nyei jaang, cuotv seix daaih heuc cengx. Kaeqv, m'dauh fu'jueiv cuotv seix nyei ziangh hoc maaih kaeqv mienh daaih bieqc biauv fai daaih ninh mbuo biauv fai doix lorz ninh mbuo. Hanh, m'dauh fu'jueiv cuotv seix nyei ziangh hoc cuotv daaih maaih bung domh mienh ndortv mingh, maa fai die ndortv bung mingh. Liuh, m'dauh fu'jueiv ca'bouc yiem wuov ndeic fai yiem wuov lingh fai yiem wuov liangx-ndeic cuotv seix, yiem wuov ndeic-liuh cuotv seix, ninh mbuo heuc liuh. Louc, m'dauh fu'jueiv yiem wuov ndaamv-jauv ndaamv-jung cuotv seix fai ninh mbuo yangh jienv jauv mingh haaix ndau nyei dorngx fai cuotv seix, fai ninh mbuo bieqc cie oix mingh ndie-sai nyei dorngx, oix mingh yungz ninh aqv, yiem wuov ndaamv-jauv cuotv seix, ninh mbuo heuc louc. Sai, m'dauh fu'jueiv naaic maaih ninh nyei niouz daaih nzenc jienv ninh nyei jaaiv fai nzenc jienv ninh nyei ga'sie, ninh mbuo heuc sai. Zaanc, zaanc m'dauh fu'jueiv cuotv seix nyei ziangh hoc ninh cuotv daaih bungx njiec fai bungx nqaiv fai hnangv nor naaic ninh mbuo heuc zaanc. Hnangv ninh zanc mv deix ndau wuov mbuox naaiv mbuo mienh camv oix heuc hnamv naaiv, ninh mbuo gorngv heuc hnamv m'jangc dorn ninh mbuo heuc ong orqc, ong-liuh. Hnamv m'sieqv dorn naaic ninh mbuo heuc m'nh. Ninh mbuo gorngv ong-liuh, ong-hanh, ong-louc. Hnangv m'sieqv dorn ninh mbuo heuc m'louc, ninh mbuo oix heuc hnamv nor, ninh mbuo longc nyungc waac aengx daaih tim norm bieqc wuov ndaangc maengx. Gaax da'nyeic mv kang mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, mv baac gaax mbuo aengx maaih haaix nyungc aengx tim nyei fai oc? Yie jatv dien oc, yie jatv dien a'jang wuov mbuo gorngv gouv wuov orqc, mienh sieqv, fu'jueiv sieqv nyei mbuox, dongh wuov mbuo gorngv mbuo mienh se ndongc haaix se oix longc dauh dorn, hnangv haaix yaac oix longc dauh dorn nor maah orqc. Daaih zaangc mienv nor maah, ninh mbuo zinh ndaangc sienx loz nyei jauv se daaih zaangc mienv douc ganh nyei wuov fingx mingh nor maah. Liuz naaiv hnangv naaic naaiv ninh mbuo gorngv yungz duqv sieqv orqc, da'yietv dauh yaac sieqv, da'nyeic dauh yaac sieqv, da'faam dauh maaih deix ninh mbuo yaac mv heuc m'faam fai muic-faam aqv orqc. Maaih deix ninh mbuo yaac ziouc wuov mingh heuc diex nyungc yaac maaih nyei, heuc dorn yaac maaih orqc, heuc nqenx yaac maaih orqc, heuc yienc yaac maaih, heuc goiv yaac maaih. Hnangv ninh mbuo hnamv jienv gorngv cuotv mv dauh sieqv liuz nor, dieh dauh ninh benx dorn aqv nor maah, ninh mbuo ziang naaic hnangv naaic heuc orqc. Dorn, zien-zien ninh benx sieqv lorqc, baac heuc dorn bun ninh, bun ninh aengx nqa'haav dauh daaih se duqv dorn nyungc fai nyungc. Heuc nqenx orqc, heuc nqenx, nqenx nor nzunc naaiv duqv sieqv daaih, nqenx dieh dauh bun duqv dorn orqc. Fai maaih deix heuc yienc orqc, se yienc aqv oc, yienc jangc sin sieqv benx mienh jangc aqv oc nor hnangv naaic. Fai goiv yaac maaih orqc, maaih deix heuc jouh yaac maaih hnangv naaic orqc. Ninh se maaih camv nyungc nyei nor maah. Gorngv yietv gengh duqv daaih nor orqc, gorngv zuov dorn zuov lauh aqv, zuov duqv i buo dauh biei dauh biaa dauh sieqv yaac se binc nor maah. Haih duqv dorn daaih wuov nzunc naaiv ninh mbuo yaac heuc zaih. Fai duqv dorn duqv dorn hnangv yaac zuov gau mv duqv sieqv, duqv sieqv daaih ninh mbuo daaih heuc zaih, mv baac daaih fih hnangv nyei. Yie mbuo mv ndau naaiv zungv maaih heuc maanz nor. Se ninh maaih ziex dauh sieqv liuz naaiv, haav cingx daaih duqv dauh dorn daaih mbuo heuc ong-maanz nor, zaih maanz nqa'haav nyei aqv. Hnangv naaic se daaih maaih nyei nor maah. Liuz dieh nyungc mbuo duqv mbuo dieh bung nyei aengx maaih hnangv haaix heuc nyei fai orqc? Maaih nor mbuo tov mbuox deix gaax. Zien naaiv loz Bienh Wuonh Zou fin-saeng aac, dongh meih gorngv naaic, yie oix jiex mingh gorngv deix naaiv maaih yiem naaic nyei orqc. Ndau wuov aengx maaih dieh dauh aengx tim haaix nyungc nyei fai oc? Hnangv gorngv mv maaih naaiv, jang Bienh Wuonh Zou fin-saeng gorngv naaic, dongh ninh zanc yie oix gorngv jiex mingh naaiv orqc. Da'faam mv deix naaiv mbuo m'dauh fu'jueiv fai m'dauh mienh cuotv seix nyei ziangh hoc naaic aqv, ninh maaih ziex diuc jauv daaih ndau wuov ndau, weic daaih bun ninh nyei diex maac mbuo, daaih cuotv bun ninh nyei diex maac mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux se daaih haih duqv m'dauh fu'jueiv daaih naaic. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv ความชอบ การกระทำ หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ weic ninh mbuo oix nyei jauv, zoux nyei sic dauh aengx caux ziex diuc jauv-louc naaic daaih com zuqc dongh dauh fu'jueiv cuotv seix nyei ziangh hoc. Da'yietv nyungc naaiv ninh mbuo gorngv heuc dorn. Dorn naaiv weic diex maac naaic gengh hnamv haic dauh fu'jueiv, ninh mbuo heuc dorn. Fin naaic weic ndau wuov ndau ninh mbuo daaih yungz nyei fu'jueiv gorngv ninh mbuo mingh ndau wuov weic yiem naaic gu'nguaaic lungh, yiem hlaax yiem hleix ndau wuov ndau bun daaih nyei fu'jueiv, ninh mbuo heuc fin. Goiv naaiv benx zuqc ninh mbuo maaih ziex dauh sieqv, hnangv jang Bienh Wuonh Zou fin-saeng gorngv nor, benx zuqc ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jauv-louc gorngv m'deix i hmuangv naaic mv duqv dorn daaih, ninh mbuo oix longc dauh dorn daaih, ninh mbuo cingx daaih zorqv m'dauh sieqv nyei mbuox daaih hietv daaih benx goiv daaih, nziex haih goiv benx dorn. Janx, ziex bung mienh nziex mv maaih heuc janx. Hnangv yie mbuo laangz naaic ninh mbuo maaih janx nyei. Hnangv gorngv dorn la'gauv ninh mbuo mv heuc gauv lorqc. Gorngv-beiv hnangv nyei gorx naaic heuc gauv zoih. Mv baac nyei die nyei maa mbuo zoux haaix nyungc yaac maiv hiuv, ninh heuc mingh heuc ninh zoux janx zoih. Aengx da'nyeic buonc mienh ninh nyei dorn heuc janx daqv. Zien-zien ninh nyei mbuox naaic oix zuqc heuc gauv daqv. Ninh mbuo yaac maiv heuc gauv daqv, yaac heuc mingh janx daqv. Naaic weic ninh mbuo heuc hnamv orqc, heuc hnamv. Wuov nzunc hnoi jouh, jouh naaiv maaih buo diuc jauv daaih com zuqc oc. Da'yietv diuc aeqv, ninh nyei maa mingh jaax jouh benx zuqc oix longc dorn fai mv duqv daaih jaax jouh aeqv, duqv daaih ninh mbuo za'naaic heuc jouh. Fai aeqv, domh mienh naaic tov, maaih ziex diuc jauv tov, tov gau gengh tov, tov duqv m'dauh dorn daaih naaiv ninh mbuo heuc jouh. Aengx da'faam nyungc naaiv ninh mbuo Iu-Mienh naaiv haih mingh dorh janx nyei fu'jueiv daaih yungz benx mbuo ganh nyei fu'jueiv. Hnangv Janx-Taiv ninh mbuo heuc ลูกบุญธรรม wuov, mbuo mienh waac nor heuc aqv, wuov Bienh Wuonh Zou gorx aac, weic fu'jueiv yungz fu'jueiv hlorpv wuov. Fu'jueiv hlorpv naaic mbuo yaac heuc jouh. Aengx maaih heuc lai. Lai naaic weic ndau wuov ndau ninh mbuo yungz gau fu'jueiv camv haic aqv, taux da'ziepc dauh aqv, 11 dauh aqv, ninh mbuo mv oix longc aqv, ninh mbuo yaac za'naaic heuc lai gorngv, Ov, liuz lai aqv, mv longc aqv. Gorngv liuz lai corc mv gaengh ziangx 11 dauh mi'aqv, corc aengx duqv 12 wuov dauh naaiv, ninh mbuo corc mv fungc zoux, oix zuqc heuc liuz ni. Lai liuz mv gaux corc aengx oix zuqc heuc liuz. Liuz naaic domh mienh gorngv, Ov, gengh se fu'jueiv camv haic aqv, gaux aqv, maiv longc aqv, gengh se bun ninh mbuo naaiv hnangv aqv, ninh mbuo se oix zuqc heuc liuz. Hnangv nor yaac maaih. Aengx heuc nqenx. Nqenx naaic domh mienh duqv gau ndau wuov ndau m'sieqv dorn, kungx duqv sieqv hnangv, mv duqv m'jangc dorn, ninh mbuo oix zuqc heuc nqenx daaih nqenx jienv gorngv nziex haih duqv dorh m'jangc dorn fai. Nyutc, nyutc naaiv ninh mbuo dauh baav mienh mv maaih fu'jueiv daaih naaic, ninh mbuo oix zuqc tov, aengx tengx mba'hnoi tov. Tengx mba'hnoi tov daaih za'gengh duqv fu'jueiv nor, ninh mbuo oix zuqc longc ei naaic benx nyutc naaiv. Hnangv yie mbuo Meiv Guoqv naaiv maaih dauh heuc Nyutc Sinx, ninh hnangv nor cuotv mbuox. Aengx maaih sic, sic yaac maaih. Sic naaic ninh mbuo mv duqv, mbuo mienh mv duqv mingh tov haaix nyungc, tov mingh tengx, mingh tengx la'bieiv tov, mingh tengx la'bieiv tov, tov daaih oix zuqc wuov ndau m'dauh fu'jueiv nyei mbuox ninh mbuo oix zuqc heuc sic naaiv naaic. Wuov nzunc aengx heuc sieqv. Sieqv naaiv duqv mbuo mv bung haiz jiex mv haiz jiex, mv baac yie mbuo mv bung naaiv maaih nyei oc. Mv bung naaiv maaih nyei sieqv naaiv mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc m'dauh sieqv naaic ninh mbuo yaac aengx heuc sieqv. Yie mv baac mv bieqc hnyouv, mbuo tengx hnamv mangc gaax oc. Yie mv hiuv aqv, mbuo heuc sieqv. Naaiv yie nyei sieqv naaic heuc sieqv oc. Mv dauh naaiv heuc sieqv, mv dauh nyei sieqv sieqv. Naaiv ndau wuov ndau maiv zeiz haaix dauh nyei fu'jueiv. Naaiv yie mbuo yiem naaiv ndau wuov Meiv Guoqv deic-bung naaic, maaih naaic mbuo Liaauh Guoqv deic-bung nyei domh jien wuov, Zeux I Jien fai Jauv-Laac nyei sieqv naaic, ninh nyei dorn daaih naaic, sieqv daaih naaic dauh heuc Sieqv Jien. Ninh nyei domh mienh mbuox heuc I Jien. Ninh nyei da'nyeic dauh sieqv ninh heuc Sieqv Jien. Ninh zanc ninh mbuo biaux mingh yiem Faac Guoqv oc, biaux mingh yiem Faac Guoqv heuc Sieqv Jien nor. Aengx maaih Yienc, Yienc yaac fih hnangv nyei oc. Yienc naaic weic ndau mbuo, mbuo dorh daaih sieqv hlorpv nyei sieqv mbuo heuc Yienc. Mbuo mv baac hnangv gorngv ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh yungz daaih, ninh yungz yungz jienv mingh oix duqv m'jangc dorn, oix longc m'jangc dorn, ninh mbuo heuc Yienc yaac duqv nyei, benx zuqc ninh mbuo heuc daaih oix hnamv gorngv da'nyeic dauh yiem m'dauh jiex mingh oix yienc benx m'jangc dorn hnangv nor yaac maaih nyei. Aengx maaih Zaih, Zaih hnangv a'jang Bienh Wuonh Sou gorngv nor, o, zuov gorx m'dauh dorn lauh gorx, zungv duqv siec hietc dauh sieqv aqv, cingx daaih duqv dauh dorn wuov nzunc naaiv ninh mbuo heuc Zaih aqv. Hnangv nor yaac maaih. Aengx maaih heuc Sou, mv maaih ndau wuov ndau ndie-sai biauv yiem fatv. Mbuo ganh m'sieqv dorn daaih, mienh gox mienh m'sieqv dorn daaih tengx mbuo yungz gu'nguaaz, yungz daaih ninh mv haih heuc, yungz daaih mangc jienv mv haih benx mienh aqv, dangx qiex fai hnangv nor, ninh mbuo mv haih fungc zoux daaih, dorh sou daaih buonc, buatc haaix nyungc yiem ndau fatv naaiv ninh mbuo daaih buonc, dorh sou daaih buonc naaiv za'naaic heuc cuotv qiex daaih, heuc daaih, heuc mbui daaih, ninh mbuo za'naaic oix zuqc cuotv norm, cuotv m'dauh fu'jueiv nyei mbuox heuc Sou. Aengx maaih Zangx, Zangx yaac fih hnangv nyei oc. Zangx naaiv m'dauh fu'jueiv cuotv seix daaih, haeqv gau domh mienh, ninh mv haih tauv qiex, buatc hnaangx zangx yiem ndau fatv nyei, buatc hnaangx imx yiem ndau fatv nyei, za'naaic dorh daaih buonc naaiv tauv qiex cuotv daaih, ninh mbuo za'naaic heuc Zangx naaic. Hnangv nor yaac maaih. Wuov mbuo gorngv taux mv deix mbuox naaiv, Goiv, Jouh, Yienc, Yienx, fu'jueiv dorn, wuov duqv gorx-sieqv ninh mbuo mv maaih daaih, ninh mbuo se daaih cuotv mv deix mbuox daaih dangv jienv jauv hnangv nor. Mv baac Goiv mv deix naaiv, wuov mbuo domh mienh fai m'deix i hmuangv naaic ninh mbuo oix longc. Goiv naaiv maaih nduqc norm hnangv aqv, gengh zien zeix ninh mbuo nyei zien, zien fu'jueiv nyei naaic, ninh mbuo heuc Goiv dorh daaih cuotv mv nyungc mbuox. Dongh wuov, dongh Jouh nyei caux Yienc nyei naaic, ninh mbuo hlorpv daaih nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo hnangv nor heuc nyei gauh camv oc, heuc nyei gauh camv. Yienx wuov norm naaic, wuov ga'ganh nyei fu'jueiv yaac heuc, aengx hlorpv daaih nyei fu'jueiv yaac heuc. Mangc gaax mv deix naaiv yie zaah daaih naaiv zuqc mv zuqc. Tov mbuo mienh gox mienh wuov deix, mbuo zoux sai mienh wuov deix yietc zungv lorqc hlo deix wuov deix, mbuo mangc gaax haaix norm dorngx haih tim, haaix norm dorngx gorngv daaih caux bouc mv zuqc naaiv, tov mbuo aengx tim deix oc. Nyungc mbuo dingh jienv naaiv mbuo naaiv ndaangc oc. Nyungc mangc gaax dauh maaih haaix nyungc aengx jaa nyei fai. Laengz zingh. Caux daaih youz meih gorngv taux m'buoqv, gorngv taux nziaauc mbuox naaic orqc. Jangx meih gorngv taux nziaauc mbuox naaic, meih ziex nor meih gorngv taux naaic, ndau zungv yie mbuo zungv maiv haiz oc. Laengz zingh camv. O, ndau wuov a'nziaauc mbuox corc mv gaengh taux oc. Jiex mingh cingx daaih maaih a'nziaauc mbuox, jangx deix naaic mv zeiz a'nziaauc mbuox oc. Haiz zanc deix mv gaengh, ndau wuov ndau mv gaengh taux a'nziaauc mbuox, a'nziaauc mbuox corc mv gaengh taux oc. Deix deix oix jiex mingh gorngv oc. Jangx meih gorngv taux naaic, yie muangx maaih deix ninh zungv benx ndau bung yie mbuo benx a'nziaauc mbuox nyei. Benx a'nziaauc mbuox, longc yiem wuov gu'nyuoz biauv zong muoz-doic heuc nyei mbuox hnangv naaic maah. Wuov ndau wuov gu'nyuoz nyei mienh maiv tengx mbuo heuc. Naaic yietc bung yietc bung mienh haih benx hnangv nor longc nyei, benx zuqc mbuo Iu-Mienh nyei mbuox naaiv mv maaih camv ndongc haaix, daaih ninh haih mingh hnangv nor longc zorpc jiex mingh zorpc jiex daaih nyei orqc. Zungv mbuo muoz-doic maaih haaix dauh aengx oix maaih hnyouv aengx tengx camv bieqc daaih deix fai? Yie gorngv deix yie mbuo nyei mbuox oc. Yie se Lungh Nqaang mienh. Yiem naaiv Việt Nam Guoqv yie mbuo heuc Jauv Nzauh Lungh Nqaang wuov. Nor se Lungh Taaix Junh daaih gorngv ong Bienh Hungh njaaux bun mbuo haih qongx-qongx baac nzung naaic, njaaux bun da'yietv luonh mienh nor se wuov ninh nyei domh auv nyei dorn-sieqv fun-faqv naaic ninh mbuo duqv ndaangc liuz cingx taux gan nqaang wuov deix yie mbuo nyei Lungh Nqaang mienh nyei yiem gu haic, njienc ong Bienh Hungh wuov yaac gu haic liuz taux hitv njienc nyei taux gan nqaang. Yie mbuo taux gan nqaang, taux ong Bienh Hungh taux gan nqaang, huqv gan nqaang. Aeqv, nor naaiv heuc Jauv Lungh Nqaang Mienh. Maaih deix naaiv yaac gorngv haaix dauh bieqc Việt Nam laangc naaiv heuc Lungh Ndaangc Mienh. Yie mbuo bieqc Việt Nam gan nqaang naaiv heuc Lungh Nqaang Mienh. Aeqv, nor yie mbuo naaiv mienh naaiv gorngv mienh sieqv mbuox oc, mienh sieqv mbuox naaiv Yie mbuo naaiv da'yietv dauh naaiv heuc Jauv Muiv, da'yietv dauh sieqv naaiv heuc Muiv, da'nyeic dauh naaiv heuc Jauv Naix, da'faam dauh naaiv heuc Muiz Faam, Muiz Feix, Muiz Maanz, Muiz Luoqc, Muiz Cietv, Muiz Bitv. Ei muoz-doic gorngv jiex yie mbuo naaiv heuc Jauv Muiv. Da'yietv dauh naaiv heuc Jauv Muiv Muiv yaac duqv, mv zeiz heuc Aa Muiv yaac duqv. Da'nyeic dauh sieqv naaiv heuc Jauv Muiz Naix, Jauv Muiz Naix. Da'faam dauh naaiv heuc Muiz Faam. Muiz Faam nor se gorngv naaiv norm muiz naaic, naaic ei gorngv Zung Guoqv naaiv ninh mbuo heuc Jauv Mueic wuov, Meix wuov, naaiv norm heuc Jauv Muiz nor se mienh sieqv. Mienh sieqv naaiv ziouc heuc Jauv Muiz. Hnangv maaih mienh jangc dorn naaiv, da'yietv dauh naaiv ziouc heuc Div, da'nyeic dauh heuc Jauv Naix, da'faam dauh heuc Faam Feix. Ei nor taux hitv nor, naaic se gu'nguaaz mbuox oc. Ei gorngv domh mienh mbuox naaiv, mbuo gan mbuo naaiv baanh buic, haih fingx mienh maaih muoz-jiex baanh buic. Naaiv gan jienv naaic deix baanh buic njiec. Ei hnangv gorngv njien naaiv diex naaiv baan naaiv se heuc Joih guiex. Njien naaiv ong se Joih, diex se Yih, taux njien naaiv baan se Saeng, liuz hengx taux Janx, Wanh, Cun, ei nor, muoz-jiex buic naaic naaiv taux hitv binc gu'nguaaz, maiv longc gu'nguaaz mbuox aqv. Naaiv guaax dangh faam-toi wuov naaiv heuc maaih mueiz maaih wuov fatv mbuox oc. Fatv mbuox naaiv naaic hitv mbuo zoux faam-toi douc sai wuov naaiv mbuo liouh, mbuo lorz fatv mbuox naaic se liouh zoux njuonc njiemh gen jauv wuov. Hnangv maaih domh mienh mbuox naaiv heuc, ei muoz-doic naaic heuc gan baanh buic mingh. Ei nor yie mbuo naaiv maaih ei nor. Laengz zingh camv muoz-doic oc. Baengh orn yietc zungv. Laengz zingh, laengz zingh Mueiz Sai domh dorc. Meih gorngv jiex ndaangc dien yie mingh maiv loh, yie mv baac oix nduov, oix gorngv taux m'deix nyei, meih gorngv taux mbuo baanh buic m'deix naaic, meih gorngv m'deix naaic bieqc wuov domh mienh mbuox orqc. Bieqc wuov domh mienh mbuox, mv dangh mbuo gorngv taux naaic nyei oc. Gorngv taux naaic nyei. Gorngv taux naaic domh mienh gan baanh buic mingh orqc. Laengz zingh muoz-doic oc, baengh orn. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc Mueiz Sai caux jienv daaih youz meih. Gorngv daaih maiv haaix dauh camv deix nyungc aqv nor, maiv haaix dauh gorngv jaa deix naaiv, meih nyei jauv-louc aengx taux naaiv haaix nziaauc mbuox saah? Wuov a'jang dongh meih gorngv taux a'nziaauc mbuox naaic, ninh zuqc naaiv da'faam mv kang mbuo gorngv taux a'nziaauc mbuox oc. A'nziaauc mbuox a'jang naaic da'yietv da'nyeic naaic mbuo gorngv taux ndau ndau naaic m'jangc dorn mbuox, m'sieqv dorn mbuox. Liuz aeqv, gorngv maaih haaix nyungc jauv-louc daaih buangh zuqc m'dauh mienh cuotv seix, ninh mbuo hnangv nor cuotv mbuox aengx. Da'feix naaiv oc, da'feix naaiv mbuo gorngv taux a'nziaauc mbuox. A'nziaauc mbuox naaiv mbuo Iu-Mienh cuotv mbuox naaic oix zuqc jangx jienv oc. Naaiv a'jang Mueiz Sai dorc gorngv nor, aengx caux wuov dauh dangc dingc lingh mbuo yiem สิบสองปันนา fai yiem Yunnaamh naaic, mbuo nyei deic-bung caux naaiv yie mbuo Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Faac Guoqv naaiv m'nziex cuotv mbuox mv nangc fih hnangv. A'nziaauc mbuox yaac naaiv norm deic-bung naaic, ninh maaih ziex nyungc yie corc zaah mv taux. Aeqv, mangc gaax mv dangh gorngv mv nzengc, zaah mv zuqc mbuo m'bung nyei mbuox naaiv, tov mbuo aengx tipv bieqc oc. Naaiv mbuo a'nziaauc mbuox naaic, mbuo nyei domh mienh naaic mangc gorngv m'dauh fu'jueiv cuotv seix daaih naaic, ninh nyei hmien fangx hnangv nor, ninh mbuo yaac cuotv mbuox daaih bun yaac maaih. M'dauh fu'jueiv cuotv seix daaih, ninh faix, ninh aiv, ninh jaic, ninh junc, ninh hnangv nor, mbuo cuotv mbuox daaih ei naaic yaac maaih. Naaiv mbuo heuc, maaih, ninh mbuo maaih heuc aiv, aengx maaih heuc baauv. Baauv naaic wuov ninh mbuo gorngv, o, longx haic nyei. Aengx maaih heuc buv, buv jien, hnangv ninh mbuo gorngv buv jien naaic, ninh mbuo yaac gengh ceng ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv. Aengx maaih heuc daev. Daev naaic mbuo bung baav duqv hnangv nor heuc mv bei, hnangv yie mbuo mv bung naaic, ninh mbuo mienh gox mienh yie naaic gaax ninh mbuo, zoux haaix nyungc mbuo yaac cuotv norm mbuox mv gaengh haiz jiex. Ninh mbuo gorngv ninh gorngv waac camv haic fu'jueiv. Ninh mbuo cuotv mbuox daaih heuc daev, heuc dorn. Dorn naaic ninh mbuo heuc hnamv, heuc dutv. Hnangv jiex yie gorngv nor, dauh fu'jueiv cuotv daaih dutv, dutv wuov naaic ninh mbuo heuc dutv, heuc giv. Dauh fu'jueiv naaic gaax zoux haaix nyungc heuc giv, benx zuqc yie mv gaengh haiz jiex naaic. Ninh mbuo gorngv dauh fu'jueiv naaic cuotv daaih faix nyei giv, giv wuov hnangv, maiv haih hlo. Heuc guv. Guv naaiv a'jang hnangv Bienh Wuonh Zou gorx gorngv nor, Fin Saeng gorngv nor, guv naaiv a'jang mbuo longc benx heuc benx wuov, guv naaic heuc wuov dauh dorh sieqv yaac duqv, heuc guv meix wuov. Naaic ninh mbuo yaac dorh mingh hnangv nor heuc hnamv, heuc hnamv. Laangc, laangc naaiv yie yaac mv haiz jiex, mv baac zaah jienv mingh gorn ninh mbuo gorngv laangc naaic zoux haaix nyungc meih cuotv norm mbuox daaih heuc laangc. Ninh mbuo gorngv, o, dauh fu'jueiv naaic gengh se cuotv daaih mangc nyaah sietv haic, laangh laangc wuom wuom nyei hnangv biouv nor, ninh mbuo gorngv ni, se gorngv heuc laangc. Aengx maaih heuc mboic ni. Yie naaic gaax ndau wuov nyungc mboic naaic yaac cuotv nyungc mbuox mv gaengh haiz jiex. Ninh mbuo gorngv mboic naaic dauh fu'jueiv cuotv daaih hnangv jangx hngongx hngongx benx benx nor, ninh mbuo gorngv mv nangc guai nor, ninh mbuo ziouc daaih heuc mboic. Aeqv, ninh mbuo dauh mienh hnangv gorngv m'jangc dorn ninh mbuo heuc ong-mboic, ong-mboic. Aengx maaih heuc mbornv, mbornv mbuo duqv mbuo haiz jiex mv haiz jiex. Mbornv naaiv yie yaac naaic gaax ninh mbuo loh, yie mv nyungc mienh naaiv zaah haaix nyungc naaic gengh zaah ndo deix nyei orqc. Gorngv mbornv naaic mbuo yaac la'guaih heuc mbornv naaiv, heuc ninh zoux mbornv.